Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Спорт лаптӑкӗ пулӗ, анчах хӑҫан Вӑрнар тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк футболистсем хӑтлӑ майсенче ӑсталӑхне туптама ӗмӗтленеҫҫӗ. Паттӑрлӑхӑн иртнӗ вӑхӑчӗ ҫук ятарлӑ ҫар операцинче пуҫ хунӑ Дмитрий Евдокимовӑн вилтӑпри ҫинче палӑк уҫрӗҫ. Ҫӗршыв шайӗнчи лагерь хамӑр республикӑрах Шурӑ чулсем центрта паян Артек программипе йӗркеленӗ иккӗмӗш смена ӗҫлеме пуҫлать. Пӗр-пӗрне нихӑҫан та сив сӑмах каласа курман Шупашкарти Риммӑпа Алексей Петровсем 70 ҫул пурнӑҫ ҫулӗпе алла-аллӑн утаҫҫӗ. Федераци Канашӗнче Чӑваш Республикин кунӗсем пыраҫҫӗ. Мускавра регионти палатӑсен ҫуртӗнче комитетсен ларӑвӗсем иртнӗ. Унта ҫул-йӗр, коммуналлӑ хуҫалӑх, вӗренӳпе социаллӑ политика, ял хуҫалӑх, экологи пирки калаҫнӑ. Паян Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Федераци Канашӗн ертӳҫипе Валентина Матвиенкопа тӗл пулать. Ҫавӑн пекех сенаторсене республикӑн аталанӑвӗпе паллаштараҫҫӗ. Федераци Канашӗнче ҫавӑн пекех Чӑваш Ен ҫитӗнӗвӗсене тата культурине халалланӑ курав ӗҫлет. Вӑл икӗ пайран тӑрать. Пӗринче регионӑн инвестици илӗртӳлӗхӗпе паллаштараҫҫӗ. Промышленноҫри, ял хуҫалӑхӗнчи, сывлӑх сыхлавӗнчи, физкультурӑпа спортри калӑпӑшлӑ проектсем пирки каласа параҫҫӗ. Ӳнер композицинче Праски Витти ӗҫне тӗпе хунӑ пысӑк панно вырнаҫтарнӑ, Георгий Фомиряков картинӑсен куравне йӗркеленӗ. Ҫавӑн пекех авалхи тата хальхи чӑваш ҫи-пуҫӗпе капӑрлӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Канаш тӑрӑхӗнчи Мӑкӑр кӗперне те сӑнарланӑ. Пӗтӗмӗшле ӳсӗм пуласси халех палӑрать хӑш-пӗр тытӑмра вара кӑтартусем нихҫанхинчен пысӑк. Ҫакӑн пирки экономика министрӗ Дмитрий Краснов правительство умӗнче тунӑ отчетра пӗлтерчӗ. Унта кӑҫалхи 5 уйӑхри ӗҫ-хӗле тишкерчӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан производство индексӗ 17% ӳснипе палӑрнӑ. Уйрӑмах строительство тата суту-илӳ тытӑмӗсенче ҫитӗнӳсем тунӑ. Ҫакӑ ӗҫ укҫин калӑпӑшне те витӗм кӳнӗ. Чӑваш Енре вӑл 5 уйӑхра вӑтамра 19% хушӑннӑ. Кӑҫал республикӑри предприятисем 150 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ. Тӗпрен илсен, тирпейлекен промышленноҫ тухӑҫлӑ ӗҫленӗ, ҫавӑн пекех компьютер техники, электронлӑ оптика тата сӗтел-пукан туса кӑларасси кал-кал пулса пынӑ. Республикӑн бюджечӗ те аван пурнӑҫланать. Федераци хыснинчен уйӑракан укҫапа пӗрлех регион хӑй ӗҫлесе илекен тупӑш калӑпӑшӗ ӳссе пырать, тесе ҫирӗплетрӗ финанс министрӗ Михаил Ноздряков. Унӑн сӑмахӗпе 5 уйӑхра шкулсене ҫӗнетме 2 миллиард ытла тенкӗ тӑккаланӑ. Ҫавӑн пекех тӑлӑхсене пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтерме, ял хуҫалӑхне аталантарма тата ҫулсем тума ытларах укҫа явӑҫтарнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Нурӑс салинче пурӑнакансем вырӑнти стадиона йӗркене кӗртессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ялта Цивиль футбол ушкӑнӗ те пур, ӑна 20 ытла ҫул каяллах йӗркеленӗ. Опытлӑ спортсменсем хӑйсем хыҫҫӑн пултаруллӑ ӑру хӑварас теҫҫӗ. Ҫавӑнпах футбол секци пуҫарнӑ, анчах та тренировкӑсем ирттерме вырӑн ҫук. Пӗртен-пӗр стадион пур, вӑл та пулин юхӑнса ларать. Професси училищи хупӑннӑ хыҫҫӑн ӑна никам та асӑрхаса тӑман. Халӗ хастарсем ҫак тивӗҫе хӑйсем ҫине илнӗ. Субботниксем йӗркелеҫҫӗ, курӑка ҫулаҫҫӗ. Лаптӑка малалла та пӑхса тӑрас тесе стадиона тара илме шутланӑ. Пуҫлӑхсем вара темшӗн пуҫарӑва хакламан. Вероника Павлова корреспондент тӗплӗнрех каласа парать. По всей территории, давайте, давайте. Тренировка лаптӑка тирпейленинчен пуҫланать. Ҫамрӑк спортсменсем ҫӳп-ҫап пухнӑсӑр пуҫне шӑтӑк-путӑкпа тӗмескесене тикӗслеҫҫӗ. Стадиона каюрасемпе кӑткӑсем иленнӗ. Ашкӑрса ӳсекен курӑкран та спорт объектне тасатсах тӑма тивет. Калин ялӗнче урӑх ҫавӑн пекки стадион ҫук. И спортивный объекчӗсем те ҫук, нимӗн те ҫук спорт енӗпе. Ачасен аталанӑвӗ пирки шухӑшламасть. Ҫак шухӑша тӗпе хурса ачасем валли секци пуҫарнӑ та. Нурӑс салинче футбол яланах хисепре пулнӑ. 20 ытла ҫул каялла Цивиль ушкӑн йӗркеленӗ. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура та палӑрма ӳкернӗ. Тус-тантӑшӗсем хулана тухса кайнине пӑхмасӑр Сергей Зайцев тӗп килӗнчех юлас тенӗ. Цивиль историне тӑсма шутланӑ ҫамрӑк спортсменсене хатӗрлеме пикеннӗ. Пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнче пӗрремӗш тренировка ирттернӗ. Малтанах Нурӑс шкулӗн спорт залӗнче пуҫтарӑннӑ, халӗ стадионта. Наталья Позинова тӑватӑ ача амӑшӗ, виҫҫӗшне те футбол секцине янӑ. Кӗҫӗнни пиччӗшӗсем мӗнле вылянине курма ҫӳрет-ха. Малашне ӑна та спорта явӑҫтарасшӑн. Сергей Зайцев пур кӑмӑллакана та йышӑнма хатӗр ушкӑна. Арҫын ачасемпе танах хӗрсем те футболла выляҫҫӗ. Чи кӑсӑкли пултаруллӑ тренер патне Нурӑсра пурӑнакансем ҫеҫ мар, юнашар ялсенчен те ҫӳреҫҫӗ. Эпир унта чупатпӑр, пилӗк круг поле ванче хай кунта. Кайран мячикпа тренироваться тӑватпӑр и кайран 20-30 минут вылятпӑр футбол. Стадион хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене тивӗҫтермест. Ҫак ыйтӑва Сергей Зайцев 10 ҫул каяллах ҫӗкленӗ. Вырӑнти влаҫсем патне пӗрре мар ҫитнӗ. Сӑмах май, ӗлӗк стадиона кунти профучилище тимлесе тӑнӑ. 2007-мӗш ҫулта вӑл хупӑннӑ. Усламҫӑсем пушӑ ҫуртсене тара илсе автошкул, автосервис уҫнӑ. Спорт объекчӗ пирки вара маннӑ тесен те юрать. Тренажерсем те ураланнӑ. Вӑхӑт уже 8 ҫул ытла ыйтрӗ. Урӑх ҫынсем улӑштаранаҫ. Ку ыйтӑва нимле те татса паримасть. То есть эпир тӑрӑшатпӑр, пыратпӑр, но хамӑр укҫа тӳлесшӗнччӗ межевани пирки, но никак ерҫмест. Юлашки хут Сергей Зайцев Вӑрнар тӑрӑхӗн администрацине 2 уйӑх каялла ҫырупа тухнӑ. Ҫапла хурав килнӗ. Стадион производство лаптӑкӗнче вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та ӑна спорт объекчӗ пек усӑ курма юрамасть иккен. Унсӑр пуҫне халӗ Вӑрнар округӗн тӗп планне тӑваҫҫӗ. Пӗтӗм ҫӗре тӗпчеҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫак лаптӑкӑн категорине те улӑштарма тӗллев лартнӑ. Малашне унта спорт уявӗсем, тупӑшусем ирттерме планланӑ. Ҫавӑнпа та стадиона тара пама пулмасть тенӗ ҫырура. Мӗн шухӑшланине хӑҫан пурнӑҫа кӗртесси пирки кӑсӑкланса эпир Вӑрнар округӗн администрацине шӑнкӑравларӑмӑр. Анчах та унта пире татӑклӑ хурав параймарӗҫ. Тепӗр тесен ял ҫыннисемпе те хастарсем пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Пӗрисем кунта выльӑх кӑкараҫҫӗ, теприсем кӑвайт чӗртеҫҫӗ. Машина урапа йӗресене те сӑнама пулать. Стадионӑн хуҫи ҫукки куҫ кӗрет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Андрей Шоклев. Вӑл ачаранах ҫар ҫынни пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫитӗнсе ятарлӑ пӗлӳ илсенех ҫар операцине тухса кайнӑ, ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑрсен вилӗмне йышӑннӑ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Чиричкассинче Дмитрий Евдокимов вертолетчик вилтӑпри ҫинче палӑк уҫрӗҫ. Куҫ хупса илме ӗлкӗрнӗ вӑхӑтрах ҫулталӑк та иртрӗ тет ҫӑва ҫине салтака пуҫ тайма пухӑннӑ халӑх. Ҫапах та паттӑрлӑхӑн иртнӗ вӑхӑчӗ ҫук, тата вӑл вилӗмсӗр. Ҫапла Дмитрий Евдокимовӑн ҫул ылмашнине асӑнса тӑванӗсем масар ҫинче палӑк вырнаҫтарма шутланӑ. Ҫулталӑк каялла кӑна ҫемьен пӗртен-пӗр ывӑлӗ тӗлӗшпе урӑхла ӗмӗт пулнӑ. Мӑшӑрланмаллаччӗ пирӗн ачан, ҫемье тумаллаччӗ. Паян мӑшӑр пӗр урӑхла, мӑш туй кунне тӑваттӑмӑрччӗ пуль. Халь ачан вилнине асӑнатпӑр. Пире вӑл мӑнук парса хӑварчӗ, эп ҫавӑншӑн кӑна кӗлтӑвап Турра, мухтав Турра, теп. Хӑйӗн ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ ӗнтӗ ун. Мана вӗсене, Димӑна кӑна мар, пӗтӗм салтаксене жалко. Ҫакӑн пек вӑхӑтра эпир пурӑнатпӑр, ачасене ҫухататпӑр. Вӗсем пире сыхласа, эпир ҫутӑ пурнӑҫ ҫакӑн пек куртӑр тесе, малаллахи ӑрусем пурӑнччӑр тесе, хӑйсен ачисене те кураймарӗҫ, юратнӑ ҫыннисемпе те савӑнса пурӑнаймарӗҫ. Дмитрий Евдокимов 1997 ҫулта Шупашкарта ҫуралнӑ, хулари 27-мӗш шкулта пӗлӳ илнӗ. Пур предметпа та аван ӗлкӗрсе пынӑ, класс ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ чух вӑл пӗрле вӗренекенсене яланах хӳтӗлетчӗ. Тӗрӗслӗхшӗн кӗрешнӗ, пирӗн ачасемшӗн тӗслӗх. Дима пирӗншӗн вилмен, вӑл вӗҫет. Вӑтам пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн Дмитрий Сызраньти аслӑ ҫар авиацийӗн училищине вӗренме кӗнӗ. Вертолетчик профессине алла илсе Буденновскри авиаци полкӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама пуҫланӑ. Ман Дима иккӗмӗш сыпӑкра шӑллӑм пулатчӗ. Вӑл яланах малалла, малалла тесе ҫавӑн пек мӗн тунипе чарӑнман, яланах пире те хавхалантарса тӑратчӗ. Пирӗншӗн йывӑр ҫухату калама та ҫук. Ставрополь тӑрӑхӗнчех Дмитрий ҫемье ҫавӑрма ӗмӗтленнӗ. Анчах та ӑна шӑпа ҫар операцине илсе ҫитернӗ. Унта вӑл Ми-35 вертолетпа хӗрӳ вырӑнсенче вӗҫнӗ. Хӑйне шаннӑ ӗҫе пӗр турткалашмасӑр чыслӑн пурнӑҫланӑ. Анчах та пӗр кун экипаж Донецк тӑрӑхӗнчи Волновахӑра тӑшман техникине тӗп туса тӑхлан ҫумӑр айне лекнӗ. Салтаксем темле тӑрӑшнӑ пулсан та националистсем вертолета персе антарма пултарнӑ. Паттӑрла пуҫ хунӑ ҫар ҫыннисене вилнӗ хыҫҫӑн хӑюллӑх орденӗпе чысланӑ. Дима пирӗн куҫ умӗнчех мӗн ҫуралнӑранпа ӳсрӗ. Эпир ӑна пӗлетпӗр, мӗнле ача, мӗнле характерлӑ ҫамрӑк пулчӗ. Питӗ туслӑ спортпа пулса вертолетнӑй училищӗра вӗреннӗ чухне вӑхӑт тупса хӑйне вӑл Шупашкарта дистанционнӑй водитель вӗренсе тухрӗ. Отпуска килсен завод туса права илсе кайрӗ. Ҫав вӑхӑтрах вӗреннӗ май эпир ӑна юратнӑ, юрататпӑр. Вӑл пирӗн яланах чӗрере. Дмитрий Евдокимов лейтенант вилтӑпри ҫинчи асӑну чулне уҫмашкӑн салтакӑн тӑванӗсем, тус-тантӑшӗсем, пӗлӗшӗсем пухӑнчӗҫ. Нумайӑшӗ кунта час-часах пулкалать. Димӑн мухтавлӑ ячӗ пирӗн асран нихӑҫан та тухмӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫак сӑмахсене ӗҫпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Сӑмах май Шупашкарти 27-мӗш шкулта Евдокимов вертолетчик ячӗпе парта та вырнаҫтарнӑ. Малашне вара ӑна асӑнса тӗрлӗрен патриотла ӗҫсем те ирттерӗҫ. Святой Турӑ, Святой хӑватлӑ, Святой вилӗмсӗр ҫырлах пире. Святой Турӑ, Святой хӑватлӑ, Святой вилӗмсӗр ҫырлах пире. Палӑк уҫнӑ хыҫҫӑн пухӑннисем салтак чунӗн канлӗхӗшӗн кӗлтуса панихида ирттерчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров. Республика тӗп хулинче пӗрремӗш хут Раҫҫей шайӗнче Глазычев вулавӗсем конференци иртрӗ. Ӑна паллӑ ӑсчаха тата общество хастарне Шупашкар аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ Вячеслав Глазычева халалларӗҫ. Икӗ куна пынӑ конференцире тӗрлӗ регионти архитектурӑпа урбанистикӑн 60 ытла специалисчӗ Шупашкар агломерацийӗн аталану планне сӳтсе яврӗҫ. Хулан сӑн-сӑпатне хӑйне евӗрлӗ культурипе ҫут ҫанталӑкне упраса хӑварассипе ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтусене тишкерчӗҫ. Ку ӗҫе кӑҫал Дом РФ пӗрлешӳ пуҫӑннӑ. Форума Глазычев ячӗллӗ институт пулӑшнипе йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тӗп хула аталанӑвӗн планӗнче Шупашкарӑн йӑли-йӗркине, архитектурине шута илмеллине палӑртрӗ. Конференцире тӗпрен илсен оперӑпа балет театрӗн реконструкцийӗн дизайн-проекчӗпе тата унӑн тавралӑхне хӑтлӑлатмалли концепципе паллаштарчӗҫ. Паян Чӑваш Енре кӗпӗрнатор лагерӗн иккӗмӗш сменни ӗҫлеме пуҫлать. Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхӗнчи Белые камни центрта ачасен канӑвне Хура тинӗс хӗрринчи Артек евӗр йӗркеленӗ. Ҫавна май унта мӗнле улшӑнусем пулса иртнӗ тата пӗрремӗш сменӑра каннисемпе ӗҫленисен кӑмӑл-туйӑмӗ еплерех, кун пирки Ирина Николаева сюжетӗнче. Пӗрремӗш хут республикӑра Артек пулӑшнипе хатӗрленӗ смена йӗркеленӗ. Улшӑнусене чӑн малтан 385 ача хаклама пултарчӗ. Кунта вӗсем виҫӗ эрнене яхӑн пулнӑ. Вӑхӑта хаваслӑ та усӑллӑ ирттернӗ, тӗрлӗ тӑрӑхри ачасемпе паллашнӑ, конкурс-вӑйӑсенче юлташлӑх туйӑмне ҫирӗплетнӗ. Вожатӑйсем пурте тенӗ пек педагогика университечӗн студенчӗсем Артекра ӑсталӑхне туптанӑ. Вожатый пулса эпӗ пӗрремӗш ҫул ӗҫлетӗп. Малтанхи сменӑсем ман Артекра пулнӑ. Халӗ ӗнтӗ эп кунта килнӗ. Ҫак смена мана питӗ килӗшрӗ. Ачасем питӗ ырӑ, лайӑх ачасем питӗ. Вӗсем пӗтӗм ҫӗртре хутшӑннӑ пирӗн, ташланӑ, вылянӑ. Хӑйсене питӗ лайӑх кӑтартрӗҫ. Пирӗн пата кунта ахаль вожатыйсем мар, Артекра пӗлӳ пухнӑ вожатыйсем килчӗҫ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вӗренеҫҫӗ, виҫҫӗмӗш курсра вӗренеҫҫӗ. Хӑйсем те ӗнтӗ нумай япалана пӗлеҫҫӗ, хӑйсем мӗн пӗлнӗ япаласене те пирӗн патра канакан ачасене паллаштарма пултарчӗҫ. Тата пирӗн патра паянхи кун ӗнтӗ Артекра ӗҫлекен Ильяпа Александр та килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем вара ачасене Артекра паянхи кун мӗнле йӑла-йӗркесем пур, ҫав йӑла-йӗркесемпе паллаштарчӗҫ. Эпӗ те Артекра пулса куртӑм ку ҫул. Вӗсен опытне пӑхса хамӑр лагерьте те ҫӗнӗлӗхсене кӗртме шутларӑмӑр. Ку сменӑра Артек стандарчӗсемпе ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пирӗн ачасем артбол Артек вӑййипе паллашрӗҫ, ташӑсене вӗренчӗҫ тата ытти вӑйӑсемпе паллашрӗҫ. Кӗпӗрнатор лагерӗ ята тивӗҫмешкӗн кунта чылай ӗҫ тунӑ. Белые камни физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли центрта унччен пулса курнисем улшӑнусене тӳрех палӑртаҫҫӗ. Халӗ кунта ӑслӑ спорт лапамӗ хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ футбол уйӗ, баскетбол тата волейбол вылямалли, воркаут, ГТО нормисене пурнӑҫламалли лаптӑксем тунӑ. Пурӗ 340 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Ачасемпе республикӑри ӑста тренерсем ӗҫленӗ. Туризм енӗпе аталанас текен отряд, сӑмахран, палатка лартма, кирек епле ҫанталӑкра хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗреннӗ. Отрядрах ӗнтӗ ачасем хӑйсем килӗштернӗ енпе хӑйсене аталантарма пуҫларӗҫ. Вӑл ӗнтӗ пирӗн футбол, волейбол тата туризм пулчӗ. Туризма ҫӳрекен ачасем кунта пирӗн лагерьтен аякрах мар вырнаҫнӑ хӑна ҫурчӗ. Ҫав хӑна ҫуртне те кайса курчӗҫ, чӑваш йӑли-йӗркипе паллашрӗҫ. Питӗ хӑйсене ҫав таранччен аван туйрӗҫ тесе каласшӑн эпӗ. Чӑваш Ен финанс министрӗпе спорт министрӗ те хӑнана килсе кайрӗҫ. Ачасенчен кану епле иртни тата ҫитменлӗхсем ҫинчен ыйтса пӗлчӗҫ. Кунта ҫулталӑкӗпех пулмашкӑн тӑррине витнӗ спорт центрӗ тата бассейн кирлине пӗлтерчӗҫ канма килнисем. Министрсем ыйтӑва тивӗҫтерме шантарчӗҫ. Ҫавӑнпа пӗрлех пӗрремӗш сменӑри хастар ачасене чысларӗҫ. Смена питӗ килӗшрӗ. Вӗсем киле каясшӑн та мар. Уйрӑмах пирӗн пата тӗрлӗ кӗтесрен килнӗ ачасем, Питӗр хулинчен килнӗ пирӗн пата, Кронштадт хулинчен килнӗ ачасем, вӗсем вара хӑйсене уйрӑмах телейлӗ туйрӗҫ, калаҫҫӗ, питӗ лайӑх пулчӗ ҫакӑнта Чӑваш Республикине канма килнӗшӗн ҫакӑн пек чаплӑ проектпа паллашрӑмӑр. Эпир ҫак чаплӑ проектра хамӑр та хутшӑнма пултартӑмӑр тесе калаҫҫӗ. Эпир ачасем валли ятарласа футболкӑпа бейсболка хатӗрлесе хунӑ. Кашни ачана ӑна парне паратпӑр. Ҫак футболкӑсем ҫинче кӗпӗрнаттӑр лагерӗ тесе ҫырнӑ. Асӑнмаллах пултӑр тесе вара бейсболкӑсем ҫине шурӑ чул лагерь тесе те ҫыртӑмӑр. Кӑҫал кунта Артек евӗр виҫӗ смена йӗркелеме палӑртнӑ. Ҫитес ҫул республикӑри тепӗр икӗ лагерь кӗпӗрнаттӑр ята тивӗҫмелле. Белые камни ҫумне Атӑл леш енчи Росинка центрпа Муркаш тӑрӑхӗнчи Лесная сказка санатори хушӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Борис Андреев. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Литература пурнӑҫ тӗкӗрӗ. Ҫапла ят панӑ литература музейӗнчи черетлӗ курава. Ӑна чӑваш халӑх писателӗ Денис Гордеев 85 ҫул, унӑн хӗрӗ Светлана Гордеева 55 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫыравҫӑсен пултарулӑхӗпе Надежда Александрова паллаштарать. Денис Гордеев прозаик, поэт, публицист, журналист тата куҫаруҫӑ. Вӑл Комсомольски районӗнчи Асанкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пурӗ 20 кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Ҫав шутра пилӗк роман, 30 повеҫ, 150 ытла калав. Хӗрӗ Светлана Денисовна та сӑвӑҫ тата ӳнерҫӗ. Вӑл тӗрлӗ литература конкурсӗсен ҫӗнтерӳҫи, сӑвӑсен 20 пуххин авторӗ. Сакӑр ӳнер куравӗ йӗркеленӗ. Хальхи экспозици икӗ тӑванӑн пултарулӑхне пӗрлештерет. Куравра ӗнтӗ тӗрлӗ материалсем кӑтартса пама шутларӑмӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн ҫыравҫӑсен пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ материалсемпе пӗрлех тӗрлӗ документсене, ал ҫырӑвӗсене, кӗнекисене, сӑнӳкерчӗкӗсене курма пулать. Ҫавӑн пекех Денис Викторович хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн фонда пуянлатма тӗрлӗ материалсем пачӗ. Пурӗ 40 ытла япала. Денис Гордеев Комсомольскинчи «Октябрь ялавӗ» хаҫатра яваплӑ секретарьте, Муркашри «Ҫӗнтерӳ ялавӗн» редакторӗнче, 1974 ҫултанпа кӗнеке издательствин директорӗнче тӑрӑшнӑ. Унтан «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра пай пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ. Денис Викторович Гордеев ӗҫленӗ, ҫан тавӑрса ӗҫленӗ вӑхӑтсем вӗсем пирӗн питӗ чӑваш литературин питӗ паллӑ та питӗ хӑйне майлӑ тапхӑрӗччӗ вӑл. Унпа юнашар Емельянов калӑпӑр, Уяр ячӗсем. Эп халь проза ҫавӑн пек ял прози теҫҫӗ ӗнтӗ ӑна. Унтан тата очерксем илес пулсассӑн Денис Гордеевӑн очеркӗсем вӗсем тӗлӗнсе каймалла вот пурнӑҫ таппине туллин палӑртатчӗҫ хӑй вӑхӑтӗнче. 80-мӗш ҫулсенче тӗрленӗкӗпе тата чи вӑрӑм кун повеҫсемпе калавсен пуххисем тухнӑ хыҫҫӑн Денис Гордеев чи ӑста чӑваш прозаикӗсен йышне кӗрет. Наци литературисен очеркисчӗсен кӗнекине кӑларчӗҫ. Вот ҫавӑнта лекнӗ пирӗн миҫе унта виҫ-тӑватӑ ҫын-и? Тивӗҫлипе ман шутпа Денис Гордеев очеркӗсем чӑнах та вӗсем вот пурнӑҫ таппине туллин палӑртатчӗҫ. Чӑваш характерӗ вӗсенче, чӑваш ӗҫ ҫыннин вот кулленлӗхӗ, хуйхи-суйхи, пурнӑҫ илемне ӑнланни ҫавсем туллин палӑрса тӑратчӗҫ. Геннадий Кириллов «Хурлӑхлӑ хурама сасси» пьесӑна Денис Викторовичпа пӗрле ҫырнӑ. Ҫак спектакль вунӑ ҫула яхӑн Чӑваш академи драма театрӗн сцени ҫинче пынӑ. Малтан эп инсценировкине турӑм, кайран вӑл пӑхса тухса. Туса ӗнтӗ хӑй хушать. Унта мӗн ытлашши пулсан кӑлараппӑр ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗҫлерӗмӗр. Вара ун чухне шӑпах конкурс пырать драматургсен. Конкурс вӗҫленсе те пырать. Вара эп кун кӑна юлнӑ ӗнтӗ. Вара эп ҫавна илсе кайрӑм конкурса ӗнтӗ. Ну, унта ӗнтӗ никамах та вуламан ӗнтӗ. Уже конкурс вӗҫленнӗ ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра. Вара Валерий Николаевич ҫакна СССР халӑх артисчӗ Валерий Николаевич Яковлев хӑй вуланӑ, вуласа тухнӑ та пӗрре урама утса пырап та мана курчӗ. Ҫавна эсир Денис Викторовичпа пӗрле ҫырман-и-ха тет. Калап, теп. Светлана Гордеева та ашшӗнчен юлмасть. Вӑл сӑвӑсем хайланипе пӗрлех сӑрӑ ӑсти. Кӑҫал пирӗн аттепе юбилей. Эпир вара ку выставкӑна пӗрле турӑмӑр. Манӑн кунта ӳкерчӗксем те пур. Тата эп вот сӑвӑсене ҫыратӑп. Атте вӑл прозӑпа ҫыхӑннӑ. Питӗ мухтанатӑп унпа. Вӑл питӗ лайӑх прозаик ман шутпа. Денис Гордеевӑн сывлӑхӗ хавшакрах пулнипе ҫак тӗлпулӑва килеймерӗ. Апла пулин те пухӑннисем ун пирки тата Светлана Гордеева ҫинчен нумай ӑшӑ сӑмах каларӗҫ. Юбилярсене ҫирӗп сывлӑх тата пултарулӑхра ӑнӑҫу сунчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Виктор Степанов. Вӗсем иккӗшӗ те ӗмӗрӗпех ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшса тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Сӑмах Шупашкарта пурӑнакан Римма Михайловнӑпа Алексей Петрович Петровсем пирки. Мӑшӑрсем 70 ҫул ӗнтӗ килӗштерсе пурнӑҫ ҫулӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Ҫак кунсенче кил хуҫи 95 ҫулхине паллӑ турӗ, арӑмӗ вара 92-ре. Вӗсем патӗнче хӑнара Диана Иванова пулса курчӗ. Мӑшӑр 1953 ҫулта паллашнӑ. Красноармейски тӑрӑхӗнчи Алманч ялӗнче ҫуралнӑ Римма Михайловнӑна пулас упӑшки патне шӑпа хӑех илсе ҫитернӗ. Вӑрнарти ветеринари техникумне пӗтерсен хӗре Свердловск тӑрӑхне ярасшӑн пулнӑ. Анчах та Римма килӗшмен, Чӑваш Енрех юлатӑп тенӗ. Ҫапла ӑна Муркаш тӑрӑхне ӗҫлеме янӑ. Унта вӑл Шетмӗпуҫри ветеринари участокӗн ертӳҫинче тӑрӑшнӑ. Алексей Петрович вара вӑл вӑхӑтра сельсовет председателӗ пулнӑ. Хитрипе темпе мар, просто кӑмӑлпа. Вот эпир вара паллашса кайрӑмӑр. Кӗҫех ҫамрӑксем туй кӗрлеттерсе ҫемье ҫавӑрнӑ. Алманчина Красноармейскре ӑна. Вот ун патне те туя карӑмӑр, вомпӑр. Лашапа-и-ха? 12 лашапа. 12 лавпа пӗр 30 ҫын. Вот ялтан. За 30 километров. 30 ҫухрӑм. Ял, пирӗн ялпала вӗсен ялне Вот ҫавӑнта лашасемпе карӑмӑр, Сиверски урлӑ каҫрӑмӑр, лашасене тӑрантартӑмӑр, шӑвартӑмӑр, тӑвартӑмӑр, и яла ҫитрӗмӗр. Вот и вара той туса илсе киле. Алексей Петровича 57-мӗш ҫулта колхоз тилхепине тытса пыма шанса панӑ. 23 ҫул яваплӑ ӗҫре тӑрӑшнӑ вӑл. Ҫӑмӑл пулман паллах. Ҫемьене те сайра кураттӑмччӗ. Ирте-каҫ та хуҫалӑх ӗҫӗпе, тет Алексей Петрович. Каярах вӑл Муркаш райпо председателӗ те пулнӑ. Нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшнӑшӑн Муркаш районӗн хисеплӗ гражданинӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫимӗҫкри ҫук, халӑхне пама ҫук. Вара юнашар колхозсенчен тырри-пулине пӗр колхозран 10 тонна, тепӗр колхозран 10 тонна, тепринчен 5 тонна илтӗм. Ҫавӑнпала утӑ ҫулма кӑлартӑм. Эп июнь уйӑхӗнче 57-мӗш ҫулта председателем пулма ӗҫлеме тытӑнса питӗ йывӑр пулса. Пурӑнса ирттертӗмӗр 70 ҫул. Унта хури те, шурри те, кӑвакки те, симӗсси те пулнӑ пуль. Ҫыннӑн чӑтӑм пулас пулать. Римма Михайловна 43 ҫул Шетмӗпуҫри ветеринари участокне ертсе пынӑ. Вӗсем иккӗшӗ те Чӑваш АССРӗн ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗсем. Мӑшӑр пӗр хӗр ҫитӗнтерсе ӳстернӗ. Лариса Ладыкова Шупашкарти Осипов ячӗллӗ пӗрремӗш больницӑра 40 ытла ҫул тӑрӑшнӑ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тухтӑрӗ ята тивӗҫнӗ. Каласа хӑварасшӑн, ҫармӑксене мана итлекенсене килӗштерӳ кирлӗ. Пӗр-пӗрне юратни килӗштерӳ кирлӗ. Вот вӑл самый тӗллевӗ. Ҫав пурнӑҫ тымарӗ ҫав тытса пырать. Питӗ лайӑх пурӑнтӑмӑр. Пӗр сӑмах та пӗрне-пӗри оскорбить туман. Ҫак кунсенче Алексей Петрович 95 ҫул тултарнӑ. Мӑшӑра паян икӗ мӑнукӗ, пилӗк кӗҫӗн мӑнукӗ, пӗр мӑнукӗн мӑнукӗ савӑнтараҫҫӗ, малалла та пурӑнма вӑй-хӑват параҫҫӗ. Киле пӑхаҫҫӗ, ҫӳреҫҫӗ, постоянно звонить тӑваҫҫӗ. Лайӑх, килӗшӳллӗ. Унтан ытла пире ватсенче ним те кирлӗ мар. Самое вӗсен килӗшӗвӗ кирлӗ пире, юратни. Римма Михайловнӑпа Алексей Петровича ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнӑшӑн юратупа шанчӑклӑхшӑн медальпе чысланӑ. Вӗсене малашне те ҫак ӑшӑ туйӑма упраса нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов. Атӑла ишсе парӑнтарас текенсем ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Йӑлана кӗнӗ ЧЭП-СВИМ тупӑшуччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Халӑха йышлӑ пуҫтаракан ишев кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут иртет. Унта Чӑваш Енрен кӑна мар, ытти тӑрӑхсенчен те кӑмӑл тӑвакансем хутшӑнассине пӗлтернӗ. Спортсменсем утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Шупашкарта пуҫтарӑнаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва шывра путакана ҫӑлакансен пӗтӗм Раҫҫейри пӗрлӗхӗн уйрӑмӗ йӗркелет. Хальхинче вӗсем ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ ҫу кунӗсенчех тӗп хулари Моржсен клубӗнче тренерсем пулӑшнипе тренировкӑсем ирттерме пуҫланӑ. Ҫуллахи ҫанталӑк ку таранччен сулхӑнрах пулни те шыва кӗрес текенсене хӑратман. Каҫхи хӑнӑхтарӑва ЧЭП-СВИМа хутшӑнас тӗллевлӗ 20 ытла ишекен пуҫтарӑнчӗ. Мария Музлаева, сӑмахран, ҫакӑ хӑйне тӗрӗслемелли сӑлтав тесе шутлать. Тренировкӑри дистанцие вӑл хӗрарӑмсенчен чи лайӑх кӑтартупа вӗҫлерӗ. Тӗрӗссипе чылайӑшне ӑмӑртӑва мӗнле хӑвӑртлӑхпа парӑнтарни мар, Атӑла ишсе каҫма пултарни ытларах хавхалантарать. Турнира республика депутачӗсем те хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Маншӑн ӗнтӗ Атӑл урлӑ ишсе каҫасси вӑл хам валли ӗнтӗ савӑнӑҫ пӗр енчен, тепӗр енчен ӗнтӗ Атӑла ҫыран ҫинчен кӑна курмалла мар, ку енчен тепӗр кунне варринчен курмалла, Атӑлӑн шывне чунпа туймалла, урапа, пуҫпа чунпа туймалла. Юлашкинчен те ман пек калаҫ, мана ҫеккунчӗ кунталла, ҫеккунчӗ кунталла кирлӗ мар, мана тӗрӗслерен стартовать тумалла та финиша ҫитмелле. Ман ҫавӑ тӗп тӗллев. Ӑмӑртакансем валли икӗ дистанци пулать, 4400 метр тата 2200 метр. Пӗлтӗр 100 ытла ҫын Атӑла парӑнтарассишӗн тупӑшнӑ. Кӑҫал 150 ытла спортсмен хутшӑнассине ҫирӗплетнӗ. Вӗсен йышӗнче Калининградпа Новосибирскри, Питӗрпе Мускаври, Самарпа Хусанти, Чулхулапа Саранскри хастарсем. Регистраци ҫитес вырсарникун ҫӗртме уйӑхӗн 25-мӗшӗнче вӗҫленет. Ҫакӑнпа эпир те кӑларма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр, эфирта тӗл пуличчен.